Siku anak mit udah ada ke kitai, siku anak lelaki udah diberi ngagai kitai. Lalu iya deka nyadi raja kitai. Iya deka dikumbai Penyaup ti Badas, Allah Taala ti Bekuasa, Apai ti Meruan Belama Iya, Raja Pemaik. Kuasa diraja iya deka majak mansang. Perintah iya deka seruran bisi pemaik. Iya deka megai perintah nganti Raja David, nundukka kuasa iya ba atur ti ngena sereta lurus. Kenyau ari diatu nyentuk ngagai pengujung dunya. Tuhan ti Pemadu Bekuasa endang mutus ati deka ngereja semua utai tu. Isaiah bagi semilan ayat enam ngagai tujuh. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Shalom. Selamat lemai, meri tabi basa ngagai semua bala menyadi dalam Kristus ke bisi meda virtual Christmas Caroling ba Facebook sehari tu. Shalom sis Jill. Shalom. Begulai enggau aku Jillian Jane. Enggau aku Byron ari Gerija Saint Francis Kota Samarahan. Kami sama-sama deka mai kita sebilik nyendiaka diri begulai enggau kami sepanjai Christmas Caroling sehari tu baka taun ke udah. Taja pen kitai benung ditanggung penusah pandemik Covid 19, aku deka mai kitai semua bela besembiang enggau ati ti gaga sereta nyedia diri ngerami ke Hari Pengada Tuhan Jesus ti Juruselamat kitai. Nya alai, aram bala menyadi kitai sama-sama bediri nyendiaka ati, runding, tubuh enggau semengat kitai ti deka muji Tuhan Jesus. Tuhan merekatka kitai semua. Aram kitai semua belagu We Wish You a Merry Christmas. Shalom, dinga kita semua, sehari tu di nengeri David, Juruselamat kitai udah ada, iya nya Kristus ti Tuhan. Muliaka Allah Taala ti di serega ti pemadu tinggi, enggau pemaik di dunya ke orang ti dikerinduka Iya. Menyadi, aram kitai nyediaka diri ngintu Hari Krismas. Maya tu kitai ngingatka Tuhan Jesus ti ada nyadi mensia lebih 2000 taun ti udah. Awakka tubuh enggau semengat kitai semampai gerai lalu pengidup kitai meruan meri mulia ngagai Allah Taala lebuh ti ngerami sereta gaga dalam musin Krismas tu. Lalu awakka ari pemanah teladan kitai orang Kristian, dia berita manah tau jampat agi ngerembai sereta ngerak orang ti apin nerima Kristus. Tu mega maya kitai ditangkan pasal penatai Kristus ti kedua kali ke deka bechara ke dunya lalu awakka kitai bela besedia magang. Kami muji ngagai Nuan, O Tuhan ti udah meri ke kami pengaga ati, nyediaka diri nganti penatai Nuan dalam Sakramen Kudus ti deka disambut kami dalam musin Krismas tu. Intu ati kami tuchi belari, lalu semampai iring kami ngena kuasa Roh Kudus Nuan, O Tuhan Jesus ti endang seruan enggau pengelepas kami. Amen. Jesus, that I. diambil ari Injil Kudus Saint Matthew bagi 1 ayat 18 ngagai 25. Saint Matthew bagi 1 ayat 18 ngagai 25. Baka tu ku gaya pengada Jesus Kristus. Indai iya Maria udah betunak enggau Josep. Tang sebedau seduai iya jadi melaki bini, iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Laban tunang iya, Josep, endang orang ke lurus, lalu enggai ngemaluka Maria di mua orang mayuh. Nya alai iya berunding deka muai Maria ngena chara belalai. Tang lebuh Josep benung berundingka nya, siku melikat Tuhan pegari di mua iya dalam mimpi lalu bejaku, Josep, anak David, anang takut ngambi Maria nyadika bini nuan, laban iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Iya deka ngadaka anak lelaki siku, lalu nuan deka meri iya nama Jesus, laban iya deka nyelamatka anembiak iya ari dosa sida. Semua utai tu nyadi kena ngamatka jaku ti udah disebut Tuhan beseruanka siku nabi. Siku dara bungas deka betubuh bisi lalu ngadaka anak lelaki siku. Lalu iya deka dikumbai Imanuel, reti nya Allah Taala enggau kita. Lebuh Josep dani, iya lalu nitihka jaku melikat Tuhan. Iya jadi enggau Maria, tang iya enda beleman enggau Maria sebedau Maria ngadaka anak iya. Josep lalu meri anak mit nya nama Jesus. Tu jaku Tuhan. Shalom. Tu aku Padri Dennis Gimang ari Gereja Saint Francis Kota Semerahan meri pesan ari Christmas ngagai semua bala kita ke bisi ninga ke aku ke nyebut pesan tu. Christmas ke diintu tu ke ka diintu kitai ke ka datai ukai tentu ketegal pengada anak mit nya ba bansal sapi di Bethlehem kelia. Christmas diintu kelebih agi ketegal ba pengada nya Allah Taala nyadi mensia. Ba anak mit nya, Allah Taala ke enda ulih dipeda ngayanka diri nyadi mensia. Ba anak mit nya, Allah Taala ke kumbai kitai jauh di serega datai ke dunya kitu. John ba Injil iya bagi satu ayat satu enggau ayat dua nyebut, Ba pun kelia, jaku enda udah bisi. Jaku nya enggau Allah Taala, lalu jaku nya endang Allah Taala. Iya endang Allah Taala kenyau ari pun. Tu penerang tauka introductory statement ke chukup pasal sapa anak mit ke ada nya. Ditu John terang madahka jaku enggau Allah Taala endang sama kenyau ari pun kelia. Ba ujung penerang tauka prolog John ba ayat 14, iya madahka Jaku nya nyadi mensia lalu begulai enggau kitai. Ba gaya Allah Taala ke nyadi mensia nya ukai baka reti ulat entadu ke bebali nyadi kesulai tauka kebembang. Iya ke nyadi mensia ukai bebali tauka betukar ari siti ngagai siti. Ba iya ke nyadi mensia, Allah Taala sigi nadai kurang tauka nambahka diri empu. Iya ke nyadi mensia nya endang Triniti ti kedua. Ditu semula jadi Allah Taala enggau semula jadi mensia begulai ba siti tubuh ke betuju deka nyelamatka dunya. Ba tubuh tu Allah Taala deka meri diri nyadika genselan dosa aku enggau nuan. Lebuh Jesus datai ke dunya kitu, iya ninggalka takhta diraja iya di serega. Saint Paul ba surat iya ngagai orang di Pilipai nyebut, Taja pia endang Allah Taala, tang iya enda ngumbai diri sebaka enggau Allah Taala. Tang iya ngelengkaka semua nya lalu ngaga diri nyadi ulun. Ada ngena gamal mensia. Iya ngemaruhka diri lalu ngasi nyentukka mati, indah mati ba kayu regang. Pelipai bagi dua ayat enam ngagai lapan. Nya alai ba misteri Allah Taala ke nyadi mensia ti disebut incarnation, Jesus endang agi Allah Taala. Reti nya Jesus taja udah nyadi mensia, iya endang agi Petara tauka divine. Taja pin iya nyadi mensia, iya endang sigi nadai lenyau semula jadi iya ti endang Allah Taala. Tang laban iya udah nyadi tubuh mensia, dia iya nemu aus, nemu lelak, nemu lapar. Iya nemu ringat, nemu sinu, nemu tusah, iya nemu nyabak. Iya milih bansa sapi endur ada. Iya milih pengawa ti mela ke masu kaki semurid iya. Iya nya pengawa ti dikereja ulun. Iya datai nadai mai mulia iya. Iya nadai ngangkat kediri tinggi pinta kelala mensia. Ari chara tu iya nyerah kediri ngagai bantah, sangkal enggau tulak mensia. Tak berengkah tak berengkah ari iya ke ada. Jesus udah dipadahka sida orang maji ke mai emas menyan enggau mur ngagai iya. Emas nya tanda iya raja. Iya endang raja serega ke ninggalka takhta iya di serega nurun ngagai bumi. Menyan nya tanda iya Allah Taala. Iya endang agi Allah Taala taja iya udah nyadi mensia. Lalu mur nya tanda iya deka mati nyadika penebus dunya. Ba Injil Luke bagi dua ayat tujuh madahka lebuh anak mit nya ti baru ada, indai iya medung iya ngena kain. Nya ngayuka utai ke deka nyadi 30 taun udah nya, kelai bangkai iya dibalut enggau kain linin ditumbak tiga hari dalam kubur sebedau iya angkat idup baru. Tu meh mida Kristus ari petara bukai ke enda neju ke mensia dipasung dosa ke mai ngagai pemati. Iya empu datai nyelamatka kitai nengah kayu regang. Krismas ti keterubah kelia magi sejarah dunya ngagai dua iti, BC enggau AD. BC tu kena ngitung taun ti sebedau Jesus ada. Lalu AD, enti nuan deka nambahka A siti agi iya nyadi ADA tauka ada. Nya kena nanda tauka ngitung taun ke udah Jesus ada tauka datai ke dunya kitu. Nya ti dikumbai taun Masihi tauka taun Almesih ti sama reti enggau taun Kristus. Semua mensia, baik ke Kristian tauka ukai Kristian, ke manah tauka ke jai enggau Kristian, tak nadai enda ke ngena AD tauka taun Masihi tauka taun Kristus tu kena ngitung umur sida, maya sida ada tauka taun sida iya mati. Tiap taun ba maya diatu dunya nyendiaka Krismas. Tang kitai anang saru, chara dunya nyambut Krismas semina naka ke dipeda ba pasar tauka di tisi jalai. Kayu Krismas ke bisi ninggi batang tapang, lampu ti bekijap, api buah kubal ti bebendang. Sida ke ngirup sampai tumbang mabuk, rega barang bisi dikurang. Sekeda orang ke ngelakuka barang ke sigi enda ngelala Jesus masuk ke selapuk Santa Claus. Nya ukai Krismas. Kristus nadai dia. Nya bedagang, nya pengerami musin, nya gawai ujung taun, nya mega peluang kemisi kena nganti taun ke deka betukar baru. Dunya udah ngerampas tuju Krismas ari asal iya ti bendar. Krismas tu datai ari leka jaku Christ tauka Kristus. Mass reti nya bebala mayuh. Enti bebala mayuh, reti nya rami tauka begawai. Nya alai reti Krismas nya Gawai Kristus. Ketegal Kristus kebuah. ke bisi hari Krismas. Nya alai baka nya mega hari Krismas deka nadai reti enti Kristus nadai ada tauka diau dalam ati kitai. Enti Kristus nadai dalam ati kitai, dia hari Krismas tu deka baka hari pengerami dunya tauka gawai ke bukai ke nadai betuju ngagai pengarap tauka semengat kitai. Taun tu, kitai enda ulih nyambut Krismas baka taun ke udah-udah. Taun tu, kitai ditagang ba bala mayuh. Kitai nadai ngatur caroling ke bejalai ngagai sesebuah rumah. Tang Krismas tetap Krismas. Covid 19 enda ulih nyetup Krismas tu diintu dirami kitai. Gerija Saint Francis Kota Semerahan bisi nirika kayu Krismas lalu kayu Krismas tu nyadika tanda Tuhan Jesus udah ada. Ba puchuk kayu nya bisi bintang ke ngelambang bintang ke ngiring orang maji ngagai endur Tuhan Jesus ke ada di Betlehem. Iya meh ke dikumbai Immanuel. Iya meh Allah Taala ke nyadi mensia lalu diau enggau kitai. Tu meh tanda Allah Taala ke semampai diau enggau kitai. Ba maya pedis, maya nyamai, ba maya sakit, maya gerai, Iya sigi enda ninggalka kitai. Nya alai kita ke udah dibuai ari pengawa laban kompeni enda ulih ngaji, kita ke udah nadai daya ngatur singkang diri agi, kita ke udah abis ati, ke bisi deka ngayahka nyawa diri, ingatka Krismas tu. Allah Taala udah datai deka nulung kitai. Nya meh kebuah Jesus ada nyadi mensia, awak ke ulih ngasaika ni gaya pengidup mensia ke betapi enggau pemar, pemedis, penusah, pemerinsa enggau pemati. Surat ngagai orang Hebrew bagi tiga ayat 18 Madahka ketegal ke udah ngasaika pemerinsa dunya tu, nya kebuah iya ulih mantu kitai lebuh kitai ke betapi enggau pemerinsa ba dunya tu. Kitai beterima kasih ngagai Allah Taala laban ari pengasih Iya menua kitai taja pen sama ngasaika pengirau ketegal serang penyakit kubit tu, ke endur kitai selalu betagang sereta disekat mindah beberapa bulan tu ke udah. Ke endur gereja mega ditutup. Tang kitai bela gerai nyamai sereta bela lantang magang. Puji Tuhan. Ba maya kubit tu, gereja Saint Francis enda ulih ngaga sereta nembu eh gereja Saint Francis mujur ulih ngaga sereta nembuka opis parish ti baru enggau balai endur ngatur kursus ti baru. Ba maya tu tadi, Gerija Saint Francis mega tutup. Tang Tuhan muka jalai ke kami lalu meri ke kami peluang ngelancharka misyen kami di Ulu Skrang ke lebih 50 iku sida din udah nerima Tuhan Jesus dalam taun tu. Ba maya dia taun nyin kemari, kitai nadai nemu nama utai ke deka nyadi ba taun tu. Kitai nadai nemu penyakit kubit ti deka nyerang serata dunya. Nya mega kitai enda nemu nama utai deka nyadi ba taun 2021 ke deka datai. Krismas tu mai kitai ngingatka sada melikat ngagai sida ke pengibun domba. Anang takut. Tu meh jaku ke meri pengadang ngagai kitai kena kitai nyingkang ngagai taun ke deka datai. Laban ko melikat, Sehari tu di nengeri David, Juruselamat kita udah ada, iya nya Kristus ti Tuhan. Melikat madahka, Juruselamat kita udah ada. Melikat enda bejuruselamat ke Jesus. Sida enda begunaka juruselamat. Sida madahka Jesus nya Juruselamat kitai. Sida pengasuh ke mai pesan Juruselamat ngagai kitai. Ya Jesus ukai semina udah ada, iya mega udah mati, iya udah angkat pulai idup baru, iya udah pulai ke serega. Triniti ti ketiga nya Roh Kudus udah diberi iya ke kitai. Enti Allah Apai, Allah Anak enggau Allah Roh Kudus nya endang Petara siku, reti Emmanuel nya Triniti ti kudus ke diau enggau kitai. Nya alai anang enda ngintu diri tuchi ari penyai dunya. Ni pen gaya dunya ti enda temu gaya ba taun ke deka datai, Krismas tu nanda Kristus sigi dampih kitai berari. Nya alai tak naka penguntung meh kitai ke udah nerima Jesus nyadika Juruselamat kitai. Iya enda ngelengkaka kitai sampai ke pengabis dunya. Ketegal Krismas, mensia bisi pengelepas lalu barang sapa ke arapka iya deka bulih idup meruan. Nyelai siti pantun Krismas, That man shall live forevermore because of Christmas Day. Dunya sigi enda pungkang ulih penguji enggau pemerinsa. Mayuh orang dibuai gawa laban kompeni enda ulih agi ngaji sida. Mensia majak amu sereta rindu makai suap. Dunya majak charut di serata endur ketuai beberebutka kuasa enggau ekonomi menua majak merusut tauka surut. Kristus tu ngidupka pengadang ati ba ati kitai. Tu meh kebuah Jesus datai. Ku iya ngangau, Datai ngagai aku kita ke lelak, ke ngema berat, laban aku deka merika kita pengelantang. Segi agi mensia enda ngelempaika diri ngagai Jesus. Sida agi aus, sida agi lelak, sida agi irau, agi stres, agi tetekan. Sida agi rechau. Ku Saint Augustine kelia besampi, Tuhan, ati aku sigi selalu rechau semadi iya udah belajar ngelempai kediri ngagai Nuan. Ke pengujung, ba maya Krismas tu kitai bejaku ke pasal pemeri. Jesus udah meri diri nyadi mensia. Injil John bagi tiga ayat 16 madahka penatai Kristus ngayanka pemesai pengerindu Allah Taala ke kitai. Iya mega pemeri Allah Taala ti pemadu besai ke kitai laban nengah iya kitai deka ditebus. Lebuh iya ada, orang maji datai lalu nyuaka pemeri sida ngagai Jesus ke gali ba dulang sapi. Kitai mega diperansang nyuaka pemeri kitai ngagai Iya kena nirika gereja lalu ngemansangka eklisia Iya. Kitai mega patut nyerahka diri awakka tau dikena Iya ngereja pengawa Iya ba dunya tu. Tang lebih ari semua ngagai kita ke bedau nerima Iya. Kita ke agi jauh ngejang ari Iya. Tu meh maya kita patut nerima Iya ada dalam ati kita, laban sehari tu Hari Pengelepas. Terima meh Jesus ke dalam ati kita. Semina Jesus aja ke ulih meri selamat ke semengat kitai, lalu ba dunya ti ka datai idup meruan. Selamat Hari Krismas sereta selamat Taun Baru 2021. Emmanuel. Terima kasih. Sampi kitai. Allah Taala, Apai semua mensia, kami minta Nuan merekatka ruang bilik kami enggau semua perengka ti dalam rumah kami. Berika kami ti diau ditu semua utai ti begunaka tubuh enggau semengat kami. Lalu asuh melikat Nuan semampai ngemata sereta nyaga kami belari, oleh Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Allah Taala, Apai ti endang meruan enggau pengasih, asuh melikat Nuan ngintu semua kami ti nguan rumah tu, sereta mega ke semua bala anak uchu kami ti udah bisi ruang bilik ke dirimpu ari kachau kuasa pemetang, Oleh Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Allah Taala ti pengaga enggau penempa kami, kami minta Nuan Tuhan datai ngagai ruang bilik kami lalu buai semua kuasa penyai ari bilik tu. Pia mega ulih pengasih Nuan asuh kami sebilik diau enggau selamat lalu beri berekat ke semua pengawa ti dikereja kami dalam taun ti deka datai oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Awakka berekat Tuhan meruan ba kitai semua. Amen.